ပြုတ်လုတ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့စာပြုတ်လုတ်ချင်တယ်ပြုတ်ဆိုတဲ့စကားအားလုံးကိုကိုးစားပြုတ်ထားတာအင်္ဂလိပ်မှာဘတ်တူရူးဆိုတဲ့စကားနဲ့တူတူပဲဒူးဆိုတာအားလုံးနဲ့ဆိုင်နော်ဒီမှာလဲကရတ်တန်နဲ့ပြုတ်လုတ်တယ်ဆိုတာပြုတ်လုတ်တယ်ဆိုတဲ့ဒီကရတ်တန်နဲ့ပြောလိုက်တဲ့စကားအားလုံးနဲ့ဆိုင် လို့ရတာမှန်သမျှအကုန်လုံးသက်ဆိုင်တယ်ပေါ့နော်ကတုကမြတာလက္ခဏောသံတော်တဲ့သံတော်ရဲ့လက္ခဏာဟာကတုကမြတာဆိုတာပြုလုပ်လို့ခြင်းအမှတ်လက္ခဏာရှိတယ်သံတော်ဆိုတာပြုလုပ်ခြင်းတာ ပြုတ်လုချင်တယ်ဆိုတာသွားခြင်းနဲ့စားခြင်းနဲ့အိတ်ခြင်းနဲ့ဒီအလုပ်တွေအကုန်လုံးပေါ့နော်ပြောခြင်းနဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒီနေရာမှာပြုတ်လုချင်ဆိုတဲ့အဲမှာသူကလောဘနဲ့ပြုတ်လုချင်တာနဲ့လည်းရောရတယ်ဒေါသနဲ့ဟာလည်းရောရတယ်အဲ့ဒါဒီမပါဘူးဒီထဲမှာပြုတ်လုချင်တာဆိုတာ တတ်တတ်ပဲပြစ်ချင်တယ်လှူချင်တယ်တရားထုတ်ချင်တယ်အချင်းတွေကအများကြီးပဲလေအကုန်လုံးကလောဘပါတာမှမဟုတ်တာဥပမာပဲလှူချင်တယ်ဆိုပဲလောဘပါနော်သူ့ကိုပေးချင်တယ်သူ့နဲ့စကားပြောချင်တယ်အဲ့ဒီလိုလှုပ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့တဘာဝတရားလေးကို ဆန္ဒလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဆန္ဒရဲ့တဝတရားရဲ့အမှတ်သားလက္ခဏာကကတုကမြတာလက္ခဏောဆန္ဒတဲ့ပြုလို့တဲ့အမှတ်လက္ခဏာရှိတယ်အလုံးလုံးပြုခြင်းနဲ့ပြုလုပ်ခြင်းနဲ့အမှတ်လက္ခဏာရှိတယ်တခါတည်းဟန်ဆန္ဒဆိုတဲ့စကားလုံးက တဏှာကိုကိုးစားပြုပြီးသုံးတာရှိတယ်ဥမာမဲ့ကာမိစ္ဆန္ဒတဏှာကိုကိုးစားပြုတာအဲ့ဒါကြတော့ဒီစန္ဒမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့တဏှာပါလိုက်ရင်သူကနောက်ဆုံးသွားသူမပါဘူးတော့မဟုတ်ပါတယ်သူတွေစွာတဲ့လူရောက်တော့ရှေ့တက်လာနော်သူတွေစွာတဲ့တဏှာရောက်လာတဲ့အခါသူကနောက်ဆုံးသွားသူမပါဘူးမဟုတ်ပါနေတယ် ကမေဆန္ဒတခါတခါပဋိက္ခဆန္ဒလို့လည်းသုံးတယ်ပဋိက္ခဆိုရံပြုတ်ခြင်းနဲ့ဒေါသနဲ့နော်လူတွေရရှိတယ်လေအဲ့ဒါလေရံဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆဲခြင်းနဲ့ဖိစုတ်တယ်မဟုတ်တာရေးခြင်းနဲ့ဒါတွေလည်းသူက ဒေါသလေးနဲ့တွဲလာတဲ့အခါကျတော့လူတယောက်တစ်ခါရအောင်လှုပ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါကျတော့ဆန္ဒတသက်မဟုတ်ပြသူ့ရယ်စွာတဲ့အကောင်ပါလာပြဒေါသပါလာတယ်အဲ့တော့ဒေါသနဲ့လည်းတွဲလာလို့ရှိရင်ပဋိက္ခဆန္ဒလို့ခေါ်တယ်တဏှာနဲ့တွဲလာရင်တဏှာဆန္ဒလို့ခေါ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီဒေါသလည်းမပါဘူးတဏှာလည်းမပါဘူးဆိုရင်ယောဆန္ဒ ရှိကာမဆိုတာလေးနဲ့တွဲလိုက်တဲ့အခါကျတော့သူကကာမိစန္ဒဆိုတော့တဏှာဝီကြီးညွှန်ပြန်ရောအဲ့ဒါလေဒီစကလုံးဆိုတာဟိုသူနေရာမှာသူယူလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဖေးစကလုံးဖြစ်ဖြစ်ဒီတိုင်းပါပဲသူနေရာမှာသူယူရတယ်ဝတ် contact ကိုချိန်ပြီးတော့စကလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုဆုံးဖြတ်လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီဒီစန္ဒဆိုတာစကားနဲ့လည်းမတွဲဘူး တော့တယ်လည်းမတွဲဘူးတသက်လှုပ်ချင်ရုံကတုကမြတာကတုဆိုတာပြုလို့ရံကမြဆန္ဒရှိတာပြုလို့ချင်တဲ့သဘောဓာတ်စိတ်နဲ့သဘောဓာတ်ကိုဆန္ဒလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဆန္ဒလေးလှုပ်ရှားမှုကြောင့်စိတ်ကပါသွားစိတ်ကလှုပ်ချင်တာဖြစ်သွားတယ်တကယ်ရတော့ဆန္ဒကလှုပ်ချင်တာ စိတ်မှလှုပ်ချင်တာဆိုတာမရှိဘူးစိတ်ကအယုံကိုတည်တဲ့သဘောသူ့လက္ခဏာကသူကဒါပဲ
Todo luchina sura say the bawa mahopu. Sana e the bawa. Elu the bawa lakanago, do it like an edirine. Sana sura, do it be. San was unirretema. Ti sana sura le bare sura, do gongo bido. We better not shoot. Ti sana le bare. A two kind mirror, Baneka and letter, or Luchina, Sanave, Luchinaga. Oh, Sadwera and Elemadu, Kanzara and Elemadu, Madara and Elemadu, Yogera in a deshazive, Dalia, the coo. Say ye a bain sali the coo, no? That was it a day look on. Say ye a bain sali the coo. Say the day they go. The Abidama Prince or a Janima. Sira de sura de Seda kriya Say activity re loop yora Say action re loop yora Tayamu say a let down loop Tensha on loop yabya Say mohobu Say a loss on jetty Era hobby sanago devi sureka ตัวก็ปาปาไกษะส่งแยกได้ดีสนะเนี่ยอลุกก็ปาแล้วเลยสุดแล้วคราวจ้ะเนาะอารมณปริยตนะรัตตาอากุอายุงูชาปุยได้ไกษะก็ตัวส่งแยกได้ตัวลุ่ยขึ้นมีสุดแล้วตัวลุ่ยไม่หาตัวชาแล้วมาบ่เนาะตั้วขึ้นเนี่ยสุดแล้วตั้วไม่เนี่ยเอาตัวชาแล้วสาขึ้นเนี่ยสุดสาขะตัวชาแล้ว ไอ้เช่นนี้สุดแล้วสาวนุกองนุยวารมาบ่ไอ้เสียนี่อาชาเออารมณ์น่ะปรีดน่ะอายุงูชาบุยเจนชาบุยเรื่องสาวอายุงูลูชิเจนตุลุเช่นนี้บอกมาตุลุเช่นนี้เกิดสาบเสียตัวเอ้อตุยเอ๋ส่งยังมุเบ่แต่ยารมาเย่อามาตาลักษณะสิเดตุยเอ๋ส่งยังมุเกิดสาบสิเดตุยเอ๋ ปุ่มบันตรังสิเดปุ่มเยสิเดปีรถตู้เยจังเดียสิเดอันนี้ก็จังเดียสิที่รู้ใครละเอราวิปัสสนาชูเดปุ่มกูเรนปุ่มกูเรฮะพระมาตู้เยอามาเลขนานเนี่ยตู้ตู้ยองชาโอ้ท่าตบาวาตะคุเวสตู้ตู้ตู้ยตู้ยบีเรกาตู้บาริโลเลสุเรกาสันนะฮะ อารมณ์น่ะปรีดน่ะตุโลชินบุตรด้วยอายุงูชาเลยไอ้ชาเลยกิสาตุยกิสาเลยแต่รัตตาอุตติเลยทุกคนและขณะอุตติเลยรัตตาอุตติเลยปิสุปะทังอุตติเลยสิตัววันเดียวเลยทุกคนใส่ไปในอุตติเลยแต่ว่าปีปีส่งส่งอุตติเลยสิที่เพื่อน เราตู้ใหญ่ปงใหญ่กับบารุงสุดสันนักมันเช็ดชาจิเลยยามาลูกเบี้ยวเราเลิกเช่นเนี่ยตัวเช่นเนี่ยสาเช่นเนี่ยไอเช่นเนี่ยเช่นนี้ปุ๊บเราตู้ใหญ่ปงใหญ่กับบารุงสุดเลยสิอารามันนี่น่ะอธิการดาวิสุปัฏฐานอ๋ออายุงูยายุเช่นเนี่ยตัวสิเลยอายุงูยายุทัดเด็ดตัวปุ๊บ ตุปงยิ่งฮะตุปงยิ่งก็ถ้ากูลูชินี่เดี๋ยวสาวตีเราเอ้าวิสุปัฏฐานอายุงูชาเรอายุงูยาเจนเนชาราลีอัดไปยาเจนาลีอัดไปตีเราเล่าถ้าเนาะมาเราตีตัวเดียร์ดีฮะกับปีเราเนี่ยเราไปสาดีดีดูหามิว สนาโกวิปัตนาชูเลยเด็กขามาวิปัตนาเนี่ยเนี่ยมาบอกละรารออารามณีน่ะอธิการอายุงูลูชีเรอายุพิโตเจเนสุเรอเนธาบิวบอกละเรอายุงูบอกเลยเด้อที่สกัดคนเนี่ยกงบิองลูดูเรื่องลูเจนารีมีเด็กเบี้ยวเมื่อสุมีอายุพิโกมหมอเนาะ
di chao miu de be pyo lo yaung pyo da ayung ni a long ti ja de nai yesi ga chi lo ya de ayung ga asin na na taung lo ya da atan nakhaung ne ga anat leya ga ya da khana ko a thi twi chan ne ayung ni man ta mya ha dhamma ayung tapawa ayung lo kho da no Yes, in an aliakaya, papa, vene. Sit him a duet dire ioni at the dashi dire. She rio, machira, machira let duet yardi. Pigera let duet yard. Paladira let duet yard. A day gules in aluya. A naka gules in aluya. Supahunes in aluya. Tayo se guyenes a pilarabo. Eri ioni ne. Ayunigu lucide the bawa de yapsi. Shogi boguri, a dinya nema, or sandas or ayun lucine the boba las. A little drill lucine. Ah, the yada tamma. A nubera wawotita, haunted. Shindari budra, de ariu, kulu, the kuzi. At least it did, eh, look, yes, of yapiore. No, this it did. Sana o shura sana shubi thirin pi la no thirin pi la le so tayata dhamma a de lu shu lai de a kha ja lo thasin tou tet na le a myan ba raw so virita upisandi phit la da le ti de virita upadhandi phit la de a kha ma thin ne sha sha ji ti de Virita abadan kisandi chupya dora le thine shaja diye ta vipadana la nyamon te toare. Kona ronga teya gu sha tui ra. Teya tui pire kama teya ye tva wawo da ti ra. Pshita pshita ti la. Eri divi suram kama somsha che cha re. O tilu ve pshipi in pya dora va la. Evan kira. Ewan kira me dhamma. Didiari ha. Aho doa tambondi. Mishira niya ga pola bi. Hodoa bri wendi pola bi re nao ma. Alo ha kyao toa jara wala lo sa. Toa bau. Ta vipadana nyam shetwa ra pyora. Eralu vipadana nyam shetwa lo si. Do by your Tananele, too, Machinkado. Sana Boma, Tananele Majido. Erago, yes, of ya, Sabido Hora. No, do by your, not Uba your Machinka Poo. Idea won't, Tananele Machinka Poo. Anak bayo, doa nenele masuk kuahu. Ane di do, tenade di gule. Bibi ro mabshibu, apa di bado? Kiri danenele sesabiro mabshibu, tayon zenenele mabshibu. Wibamu do, lulu lalape. Witayu do, kiri danen dressage mishibene. Wimri yari kadena sedada wiharadi. Cara ma? ตะชาอายุผ่วนลาละไม่ใช่กินิตาผ่วนลาพี่รอกันตะขันอาจินไม่ใช่เบ้เนี่ยดีสิทธิ์หาตะเลซะผิดไปนี่เด้ดีอติญญะหาวิปัตตนญาณตะเลซะผิดนี่เด้อะติรุสรุปเลยเนาะแกเอาตะคู่จิอ่ะสันนะโกติปิได้คํามา อธิมอกขะสุดะตะกะลงะลุลุจุจุสุดะอะเดิบะลุลุจุจุตะวินจิ
ချက်ချင်းရောက်သွားတာဒါဒီမောက်ခရဲ့သဘောပဲဒီမောက်ခရဲ့စွမ်းရည်ကြောင့်စိတ်ကအာယုံမောမှာချက်ချင်းရောက်ပြီးတော့တည်ငြိမ်သွားတယ်ဒါတမာရီနဲ့အတူဘူးသွားအာယုံမောမှာမြုပ်ဝင်သွားတဲ့သဘောလေးကိုပြောတာလှုပ်ရှားရိမ့်ရိုင်မှုမရှိဘူးအာယုံထဲမှာချက်ချင်းရောက်သွားတာဒါဒီမောက်ခရဲ့သဘောပဲဒီမောက်ခရဲ့စွမ်းရည်ကြောင့်စိတ်ကအာယုံမောမှာချက်ချင်းရောက်ပြီးတော့တည်ငြိမ်သွားတယ်ဒါတမာရီနဲ့အတ
ဒီမောက္ခကိုအဒီမောက္ခလို့ခေါ်တာရှိတယ်အဒီမောက္ခစေတသိက်ကတိတံတရာနဲ့မတူဝိပဿနာရဲ့အညစ်အကြေးဆယ်မျိုးပြောတဲ့အခါမှာတတ္တာဟုတတ္တာလို့မပြောဘဲနဲ့ဒီမောက္ခလို့ပြောတာရှိတယ်အဲ့ဒီမှာယုံကြည်တယ်ဆိုတာဆုံးဖြတ်ချက်ထားအခြားထားတဲ့အရာမျိုးပဲလေ မယုံကြည်ဘူးဆိုလူကသူလောသူလောနေတာယုံကြည်တယ်ဆိုကြတဲ့သူကတက်ခံလိုက်တယ်သဘောပဲအဲ့တော့အဓိမောက္ခကလည်းအဲ့လိုပဲသူကအာယုံကိုလက်ခံလိုက်တာဒါအကြောင်းမို့လို့ဆုံးဖြတ်တယ်လို့လည်းပြန်ရတာပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့သဘောလေးကိုကြည့်မယ်အဓိမောက္ခဆိုတဲ့စကားလုံးကိုအဓိမုတ်စနာလွတ်လွတ်ချွတ်ချွတ်အာယုံထဲကိုရောက်ရှိသွားခြင်း တန်နိဋ္ဌာနလက္ခဏောတန်နိဋ္ဌာနဆိုကောင်းကောင်းကြီးရောက်ရှိသွားတယ်အဲ့ဒါကိုကြည့်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်တယ်လို့ပြောတာမှန်တော့အာယုံပေါ်မှာကောင်းကောင်းတည်သွားတဲ့သဘောတုံဆိုင်တုံဆိုင်မရှိဘဲနဲ့အာယုံပေါ်မှာစိတ်ဟာချက်ချင်းရောက်သွားတဲ့သဘောတန်နိဋ္ဌာနလက္ခဏော တန်နိဋ္ဌာနကောင်းစွာအဆုံးသတ်လိုက်တယ်ဆိုဖမာရီပြောတဲ့တန်နိဋ္ဌာန်တန်နိဋ္ဌာန်တန်နိဋ္ဌာန်ဆုံးဖြတ်ချက်ချတာပြောတယ်နော်တန်နိဋ္ဌာန်မဟုတ်တန်နိဋ္ဌာန်လို့ပြောတန်နိဋ္ဌာန်ချထားတယ်ဆိုဒီစကားလုံးတန်နိဋ္ဌာန်နားငယ်နှလုံးဆင်ပြီးတော့ရေးတန်နိဋ္ဌာန်သူကဘာရေးဆန့်ကျင်မဲ့တုံးဆိုတန်တရား တန်တရားဆိုတာမဆုံးဖြတ်နိုင်ပဲနဲ့သို့လို့သို့လို့ဖြစ်တယ်။တန်နိဋ္ဌာနဆိုတာဆုံးဖြတ်တာ။ဒီအဒီမောက္ခကအဲ့လိုသို့လို့သို့လို့မဟုတ်ပဲနဲ့အာယုံပေါ်မှာစိတ်ကချက်ချင်းရောက်သွားတဲ့သဘော။အာယုံနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာတုံ့ဆတ်တုံ့ဆတ်ဖြစ်မနေပဲနဲ့အာယုံထဲကိုချက်ချင်းရောက်သွားတဲ့သဘော။သူတို့ဆိုလို့ရတယ်နော်။ဒါကိုပြောတာဆုံးဖြတ်တယ်ဆိုတာ။မသွားဘူးသွားမယ်ဆိုတာဆုံးဖြ
ပညာတို့ဘာလို့နဲ့အကြောင်းအကျိုးမျှော်မြင်ပြီးတော့သွားမယ်မသွားဘူးလုံးဝမလုပ်ဘူးဆုံးဖြတ်တာအဲ့ဒါတပြို့နော်စိတ်ပိုင်းဖြတ်တယ်လို့ခေါ်တာဒါအာယုံစိတ်နဲ့အာယုံဆုံလိုက်တဲ့အခါမှာစိတ်လေးဟာတွန့်ဆုတ်မနေပဲနဲ့အာယုံနဲ့ချက်ချင်းရောက်သွားတာဒါမျိုးဆိုလို့တယ်နော်ချက်ချင်းရောက်သွားတာတွန့်ဆုတ်လေးကံမနေပဲနဲ့ချက်ချင်းရောက်သွားတယ်ဒါကိုတန်းလိုက်တာအတန်တပ္ပနာရတ်တော်တဲ့
twist so needed a chamber.
ကိုယ်ရင်းတည်ရင်လုံးမနေဘူးတခါချက်ချင်းရောက်သွားတယ်ဒါအတန်တပနာတော့ရှင်းရရင်ရွှေရှားခြင်းကိစ္စရှင်းရရင်မှုကင်းခြင်းကိစ္စရှိတယ်နှိမ့်ဆက်ရပစ္စုပ္ပတ္ထနောအယုံမမအပြိသက်ဝင်ရောက်ဆုံးဖြတ်တဲ့တရားလို့ အယုံပေါ်မှာအပြိသက်ရောက်ရှိသွားတဲ့အနေအထားဖြစ်ယောဂီတွေရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာထင်ရတယ်ဒါကြောင့်သူ့ကိုထင်ရှားအောင်ပြောတဲ့ခါကျတော့ဒီလိုဆိုလိုတာဟာဆိုလိုရင်အတိပ္ပယ်ဘာလို့ဆိုရင်အာရမဏေနိစ္စလကာရိဏအထီးမောကဖြစ်ပြီဆိုရင်အယုံပေါ်မှာစိတ်ကလေးဟာငြိမ့်နေတာ လို့ရှာရရင်ရိုင်းနာမရှိဘူးလို့ရှာရရင်ရိုင်းမှုမရှိဘူးဖတ်ခနဲ့ဆိုအာယုန်နဲ့တွဲကတ်သွားတယ်တဘောနော်ရှင်းရနာမရှိဘူးဘာနဲ့ဥပမာတူလို့ဆိုရင်အိန္ဒခီလဝိယအိန္ဒခီလဆိုတော့တကားတိုင်းလို့ဘာသာပြန်လေးရှိတယ် တကားတိုင်းနဲ့တူတယ်ဆိုတော့ဒီလောက်ဆိုရင်ခုခေတ်တူတွေသဘောပေါက်လောက်ဘူးတကားတိုင်းနဲ့တူတယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုဟာကိုဆိုလိုတာတော့မြို့တကားတိုင်းလေးရှေးခေတ်ကနမ်းမြို့ယိုကြီးမှာတကားတိုင်းဆိုတာပြည်ကြီးထဲမှာအများကြီးဝင်အောင်ဆိုင်ရတယ်သူကအဲ့ဒီမှာအလှဆိုင်တာရှိတယ်အခိုင်ဆိုင်တာရှိတယ် ရှင်တို့ကမြို့ထဲဝင်တာဆိုဆင်တို့မြင်းတို့လူတို့ဒီလိုနဲ့ဝင်တာကိုခုခေတ်လိုအမြောင်းနဲ့ပြည့်ဝင်မှာမဟုတ်တာဘုံကျဲတာမဟုတ်ဘူးအဲသူခေတ်နဲ့သူတော့လုံညုံတာပေါ့မြို့တကားဝမှာဒီတကားကြီးတွေကိုဆင်နဲ့နှုတ်လို့မရလောက်အောင်ဆိုင်ရတယ်တို့ဆိုဆင်ဆွဲကောင်နှာမောင်းနဲ့ရစ်ပြီးတော့ဆွဲနှုတ်လိုက်မယ်သုံးမို့ အောင်းလိုက်ပဲဆင်ကြတော့နဖူးနဲ့တွန်းတာအောင်းတယ်လို့ခေါ်တာပဲเนาะဆင်ကခေါင်းနဲ့ခွေပြီးတော့အောင်းလိုက်လို့ရှိရင်လည်းလဲသွားမယ်ကျွတ်သွားမယ်တပင်းကြီးတွေတောင်မှအောင်းလို့ရတာเนาะအဲ့တော့ဒီအိနှက်ခီလာဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဆင်ကနေပြီးတော့အားတွေထည့်ပြီးတော့ခေါင်းနဲ့တွန်းလိုက်ရင်တောင်မှပဲမကျွတ်တဲ့ဟာ ရှိမ့်မသွားတယ်ရိုက်မသွားတဲ့တိုင်မျိုးအိနှက်ခီလာလို့ခေါ်တယ်ဒါဒီမောက်ခအဥပမာပေးထားအဲ့တိုင်နဲ့ဥပမာပေးတာအိနှက်ခီလာတကားတိုင်ဆိုတကားတိုင်ခိုင်မတကားရွက်ကလည်းခိုင်မအဲ့ဒီမှာဆွတ်ချထားတဲ့တကားမြို့ထဲဝင်မှုဆိုတာမလွယ်ဘူးဆင်နဲ့မြို့တကားကိုဖြတ်ပြီးတော့ဝင်လို့မရအောင်လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒီတကားတိုင်လို့တဲ့အာယုံမမ ရှင်းသွားတာရရင်သွားတာမရှိဘူးအယုံမမခိုင်ခိုင်ကြီးဆိုင်ပြီးသွားတယ်သူဆိုလိုတဲ့ဒါအတိမောက်ခရဲ့သဘောเนาะတော်တော်ဆိုရင်တော်တော်ထင်ရှားသွားပြီအဲ့ဒီအိနှက်ခီလာဆိုတာအလှဆိုင်တာပဲရှိတယ်သူကအိနှက်ခီလာကိုအသုံးပြုတဲ့အခါမှာဥပမာဆိုပါစို့ဆယ်ပေရှိတဲ့တိုင်အသုံးကို ပေးနေစေမြို့ရမယ်အပေးပေးဆဲပေးမြို့ရမယ်အပေါ်မှာဆဲပေးတက်မယ်ပေးနေစေရှင်းနော်ပေးသုံးစေရှင်းမြေကြီးထဲမှာဆန်ငါးပေးအပေါ်မှာဆန်ငါးပေးအဲ့လောက်ထိအောင်ခိုင်အောင်လုပ်ထားတာလို့ဆိုလိုတယ်မြေဝင်နဲ့နဲ့ကြီးသွင်းထားတာအဲ့ဒီမှာမြို့ဝယ်ပေါ်မှာအလှဆိုင်ထားလက်ရှိတယ်အိနှက်ခိလ လာဆိုင်တာရှိတယ်အဲ့ဒီလိုလှဆိုင်တဲ့ဟာလည်းပဲမြို့တကားမှာလုံညုံရွေချက်နေပဲသူကမြေဝင်နဲ့တယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်မြေဝင်အနေကြီးဆက်ခုခေအထမ်းမြင့်တိုက်ကြီးတွေဆိုင်တဲ့ကောင်မအောက်ပိုင်ရိုက်တယ်လို့နေမှာပေါ့နော်ပိုင်ရိုက်တယ်လို့နေမှာပေါ့တရားကြီးတွေဆောက်ပြီးဆိုရင်ရေကြီးထဲမှာပိုင်ရိုက်တယ်လေ အဲ့ဒါကြီးလှုပ်တာနှုတ်ဆိုရေတိုက်တာနဲ့ပါသွားအောင်ပေါ့မပအောင်လှုပ်တာတရားတိုင်ကြီးလေးခုခေတ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါမျိုးပေါ့
Foundation kaingan ne tawo myo. Aro adimokha sa a la myo lo so lo de. Sait ha ayon maw ma a law ti aw lou myin ya aw. Adimokha thain chou lai da. Ayon ne sait ko a law ti aw twae pe lai de lo so lo de. No. Da ko byo da. Da adimokha ye tawo de ya. Tannithana, Nisya Pisupatano, Aramani Nisla Karina, Eina Kilovia Tatabo, Eina Kila Lusure, Modainine, Lazaran Dure, Lumabare. Eri Dimoka Sure, Tobawa Diago Leve, Lakana Shuronga, Radha Shuronga, Pisupatan Shuronga, Shindari Budraha. Shumien I need it. Shumien la re kama, dinya nema. A dimoka pillar ale dire. A dimoka the body I yell at tennisaja, yanema yaute, piedora le dilate. Eri jarro. Oh, dido web shibiro piedora wala, so the sumsha chayar. We better than anyan dead double of your. Now the other kujara. วิริยะเนี่ยไอ้ตัวมันป่ะวิริยะสรแล้วปมาสกาลุขึ้นอยู่อ่ะลงหน้าวิริยะตัวเองรู้ยินได้เป็นก็တော့วีระสรเยยินตูลูกเทพยะเนาะก็อิยะสรแท้ตาวีระอิยะวิริยะเยยินตูเนี่ยอลุเยยินตูเนี่ยสิทธิ์แท้ดูดิมา မတွတ်မဆုတ်ပဲနဲ့လုံနိုင်တာဒီဝိရိယကြောင့်ပဲလို့ဆိုလို့ရေဝန်နဲ့စွန်စားတယ်လုံလောက်ဝိရိယရှိတဲ့လူကဆင်းရဲခံတယ်လीပြင်းတဲ့လူကသာဆင်းရဲမခံဘူးဝိရိယရဲ့သဘောကသူကစွန်စားတယ်လောက်ကင်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပဲကိစ္စမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဝိရိယဆွမ်းဆောင်မှုပေးနိုင်တယ်အဲ့တော့ဝိရိယကို วิริยะเนี่ยตบวะเตียะโหพอได้คําวิริยะฮะตัวก็ซ้อนส่องหมู่ไปได้สอปะตูฤาโหซ้อนส่องหมู่ไปได้ร้องนะอุปัฏฐัมมนะลักษณะวิริยะตูเนี่ยရှင်เป็ดเตียะฤาต้องคันอ๋อต้องอาไปได้ตัวน้อมสมไม่ตั้วได้กูน้อมไม่ซอยอ๋อตัวต้องไปทา นึกว่าสุเปลี่ยนแกงน้อมสุต้องหมดสุรู้ไม่เอาอกลงน้อมไม่สุอ๋อชื่อตัววิริยะต้องกันทาบาเนี่ยอุปมาตุรงสุเองหาวนี้ตะคูอ่ะไตเนี่ยเนเน่ฮ้องละได้คาจะรอย้ายตัวได้ไอ้ย้ายตัวรู้สิจ้ากันไปอ่ะไอ้จ้ากันไปทาได้ไอ้ ကြကံပေးတာအဲ့ဒီလိုဝိရိယနဲ့တွန်းကံပေးတာတယ်သူနဲ့ဖြစ်ပေါ်ဖြစ်ပဲတရားတွေအာယုံကနေဆုတ်ခွာမတော့ဆိုတော့တွန်းပေးတာဒါသူ့ရဲ့တဘာဝတွန်းပေးတာတွန်းပေးတာလို့တရားနာမယ်ဆိုလဲနာမယ်ပြီးအောင်သူ့ရဲ့တွန်းအားပဲတယ်ဗီရှင်ကြည့်မယ်ဆိုလဲကြည့်ရပြီးအောင်သူ့ရဲ့တွန်းအားပါတာပဲကောင်း วิริยะสรก้าวในเบลวิริยะซูในเบลวิริยะตัวต้นไปถ่าละไอ้ต้นไปถ่าเนี่ยอมตะลักษณะวิริยะเนี่ยลักษณะเว้ยเนี่ยที่ก้าวในเบจ้ะรอยอกิปุคคลเนี่ยตานะมาผิดแต่วิริยะสรทีนี้วิริยะเราไม่เยอะหรอกบาเนี่ยเนาะตัวเองก็ปิสิโคจินในหลัวละญาเนาะ ไม่เอ็มนี่อะไรช่องนี่มาเว้ยไอ้ช่องไหนล่ะตู่ที่วิริยะต้อนไปถ่าแล้วทีนี้มาก้าวในเบ้กูเปล่ามาเลยสรุปว่ากรรมฐานเนี่ยอัธรุฑเนี่ยปุคคหาตุตันธรรมผิดแต่วิริยะเนี่ยต้อนอ้าจอกกุตุฤาเนี่ยย่อจักไม่ตั้วอูตู่ชิดเต็ดตั้วกุตุฤาตู่ยะ ติญญาณนี่ยะได้ตติฤาก้องล่ะแล้ววิริยะเนี่ยต้อนอ้าจอง 6 หยอด
ကိုယ်သူနဲ့ရှင်မဲ့တရားတွေနောက်ဆုတ်ခွင့်မပေးဘူးတောင်းအားပေးတယ်ဥပဋ္ဌာမနရတအထောက်ကူပေးတဲ့ကိစ္စရှိတယ်အတန်တည်ရဏပစ္စုပ္ပတနာဝိရိယဖြစ်လာလို့ရှင်ဘယ်တော့မှနောက်ဆုတ်မသွားဘူးနောက်မဆုတ်တဲ့တရားလို့နောက်မစိတ်ဟာအာယုန်ကနေဆုတ်ခွာသွားတာမရှိအောင်တောင်းအားပေးတဲ့တရားဖြစ် วิริยะကိုစဉ်းစဉ်သုံးသပ်ကြည့်လို့ရတယ်ဒါวิริยะကိုတွေးတယ်လို့ခေါ်တာပဲเนาะခုနလိုပဲရှင်သာရိပုတ္တရာวิริยะရဲ့တဘာဝကိုရှုမြင်နေနောက်ပြီးတဲ့အခါမှာวิริยะဖြစ်လာတာကိုလည်းသိတယ်ချုပ်သွားတာကိုလည်းသိတယ်วิปัตตนาလာညောင်းမောအတွက်တက်တယ်အဲ့တော့วิปัตตนาတရားဆိုတာတနည်းပြောရတဲ့အတိုင်းတဘာဝလက္ခဏာကိုအရင်တွေးတယ်ပြီးတော့မှသာမင်းညာလက္ခဏာ ไอ้นึกว่าเราตีได้ชาๆหมดปฐมเตยาကိုအရင်တွေးအောင်ရှာတာဘယ်အားရှာတဘာဝလက္ခဏာရှုတော့ငါကြာတရားတွေးပြီတွေးပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီတရားရဲ့အနေထားကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါဖြစ်လာတယ်ပြတ်သွားတယ်ဖြစ်လာတယ်ပြတ်သွားတယ်ဆိုအနေထားအဲ့ဒါကြတော့တာမင်ညာလက္ခဏာလို့ခေါ်တယ်တဘာဝတရားမှန်သမျှဖြစ်ပြီးရင်ပြတ်သွားတာအနေစာဒုက္ခအနတ္တ အဲ့ဒီသုံးမျိုးကိုသာမင်ညာလက္ခဏာတဘာဝတရားတွေဆိုတာသူ့ကိုယ်ပိုင်အမှတ်သားတွေဝိရိယရဲ့ကိုယ်ပိုင်အမှတ်သားတွေဖတ်တာရဲ့ကိုယ်ပိုင်အမှတ်သားနဲ့မတူဘူးတခြားစီအဲ့ဒါမှသူ့ကိုတွေ့တယ်လို့ပြောအောင်နော်လူခန္ဓာကိုယ်အသေးစိတ်ကြည့်လိုက်လို့ရှင်ဒါဆံပင်ဒါမွေးခြင်းဒါခြေသေးလက်သေးဟောသူ့ဟာသူ့အသေးစိတ်တွေ့ရတယ်လို့ပဲတစ်ခုစီတွေ့ရတယ်လို့ တဘာဝတရားတွေမှာလည်းပဲအဲ့လိုပဲနန်းတရားတွေကလည်းတစ်ခုစီတစ်ခုစီစဉ်းစားတွေးလို့ရနိုင်တယ်ဝိပဿနာရှုပြီးဆိုရင်တရားကိုအရင်တွေ့အောင်ကြည့်ပြီးတော့မှသာမဉ္ဇဏခဏပဲကိုရောက်အဲ့ဒါဝိပဿနာသွားတဲ့လမ်းစဉ်ဟာအဲ့ဒါပဲเนาะဟုတ်ပြီဝိရိယတွေ့မြင်တယ်လို့နောက်ထပ်တရားတစ်ခုကြည့်ကြအောင်ဆို နောက်တရားတစ်ခုကပါတော့ဆိုတတိတဲ့ဒါလည်းဗမာစကားလို့ဖြစ်နေတယ်တတိတတိဆိုတဲ့စကားဟာအဲ့တော့တတိရဲ့လက္ခဏာကပါတော့ဆိုအာယုံပေါ်မှာဒီမျောပါနေတာမရှိဘူးအာယုံကိုသိနေတာမျောပါသွားတယ်ဆိုတာတရားအထုတ်တဲ့လူတွေတွေ့ဘူးလိမ့်မယ် ကိုယ်ကမှတ်နေတာထွက်လေဝင်လေမှတ်နေတာဒါပေမဲ့တပည့်အာယုန်ဒီပေါ်မှာကိုယ်စိတ်ကလေးကမျောနေတာအဲ့ဒါသတိမထားမိဘူးတော့ကြာမှသတိထားမိပြီးပြန်ခေါ်ရတယ်သူကအာယုန်ပေါ်မှာငြိမ့်မနေပဲနဲ့မျောမျောသွားတယ်မျောပါသွားတယ်အာယုန်ပေါ်မှာစိတ်ဟာခဏလို့အဒီမောက်ခါတော့လို့မြုပ်သွားတာမဟုတ်ပဲနဲ့သူကမျောပါတယ်ဆိုတာလွင့်ပြန်လွင့်ပြန်တယ်မျောပါတယ် ရှင်နဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ပေါ်လို့ပေါ်နေတယ်ရှင်ထဲမှာဘူးကွန်ဘူးတီတောင်သို့မဟုတ်ရေသံဘူးကွန်ရေထဲမှာချလိုက်ရင်ပေါ်လို့ပေါ်ပြီးမျောတာကြောက်တုံးချလိုက်ရင်မျောသွားအဲ့ဒါကိုမျောပါတာကိုပိလပနာလို့ခေါ်တယ်အခုက negative နဲ့အပိလပနာလက္ခဏာအဲ့ဒါလို့မျောပါမသွားဘူးလို့ဆိုလို့ တတိယအာယုန်နဲ့တွေ့ပြီအာယုန်နဲ့စိတ်ကတ်သွားတာဒါတတိယရဲ့အလုပ်တစ်ခုပဲတွေးမယ်ဆိုရင်ခုနအတိမောက်ခရုပ်ဘာလို့လို့ပုံစံခက်ဆင်စင်နေကြည့်ပဲသွားတာသူကနော်သူရဲ့စွမ်းဆောင်မှုကသူကအာယုန်နဲ့စိတ်ကိုဆုံတွေ့ပေးတယ်အာယုန်ရှိသမျှတွေပေါ်မှာရှောက်မျောမနေဘူးအာယုန်ပေါ်မှာဆုံပေးတယ်ဒါကိုပြောတာအပိလပနလက္ခဏာ အာယုန်ရှိသမျှတွေပေါ်မှာမျောပါခြင်းမျောပါမှုကင်းခြင်းလက္ခဏာရှိတယ်တဲ့သူရဲ့ဆောင်ရွက်မှုကိစ္စဘာလို့ဆိုအတ္တမောဟနာ
Adam Modena Rada. Say, ma, I am Piotora Lumishu. The Modena, Piausondor, Adam Modena, Piausomodu. I only say I saw it, eh? No. The Modena, Piopieto, Piopietora Mishu. Now the Dia need a Lupiora, no? Now where mindfulness Lule Piora go. Araka Pisipatana. To her, the Dissura. I only say to Emma, go Shumade, I am a little to cha, I am Wimla on Dua. Sound. Uma Biomesway, aim with her a quitagon. I be a new Wimla on Sound, but the Dial. Hey, Bongar and Yaine, Edo, the Gaza on Lou, Matt. The Gaza on Tagaga beside the Wimla on do a song. The dear lever told you, I only say, so be tabby, the child I only Wimla on to attain it. Tabo Araka Bisubatan, security book. Security logo loaded. The D Araka Tarati, sir. The tennis are showed up, Edward. I read the Dilia. Some show did they are look. The chance I only women are on ten days or so be the yapship me and be the all. Now the Nijaro, we the yap, be mooky power, bishop button. The Bobiro, David Tenshaw. We the yap, be mookies, we the yasora, ayo, a be mookie. Then not let her. I obey me and Jenna let her as or I only say in a quam do out of your. That the Dijamulu, I only say in a quam do. Do I, Mira? I only say goes home to be tardy. I obey me and let on low be tardy. Daddy, who Nandy Asaro, Mira Modo, show to never nice out of your honor. Say, I'm Yena Mamashida. Yena Machine. The dear Navy or Segu, I am begum yen and lay on load her a little if you are well. No, I only say that, so near on load her. Sa donga a little bit don't. We they are Pimuki power. We they are, I own a Pimukaga. Yen and let her, Pawaga, and eat her. I own she, I go yen and let beat her and eat her mule. The Dijon, say Leha, I am back with Miram and Halay, Nidhi. Joby lay in Bialdayan. I'm in a letter, I said. Any bones I'm saying, Miabar, eh? How be that the D you would read a comma? The Wawalekana Shurong on it, the D would read Biro. The D Pilara, O Mine, Pietora, O Latinisha, something like that. We better not learn your more dead worry. We better not learn your more dead worry, come. Then I'll let a drill him about, daughter, a drill him about. Look who's along our kindle beetle. Lula de say ne. Shoo my boy, I be ne, I ne, look, sorry. Now the cougar of arrows, or she. Ubika. Upika, diaro, we did not mohu, no. We did not sort of yoga bibi, di ubikanga. Tadara, missa da da lusur, said that they demu with you. Said that they demu. The bawa diari, lose on yare, kama. Di. When you manyari mapia on, tame beat at the body at a bar. Say ha, I own it so near come. Ti ubekaya, ten young babe moody bar. Uma mess or a coo, the bawa diaria, the coon at a coo, throw a sawamu gazaria, quabiarelli. So I look,
Padaga, I will nest the baby, Wirna, Kanzare, Tinya, Madarezo, the Kuna de Kujimese, the Lukonyaus, and Dulo, Dulo Jaras, or Kolugalam Chimneul. Kolugalam Chimneul. Edo Padaga Satwe Niama, Alon, and Satwe Jar. I love it low. We do not come up, we do not know how to go like. Then you have my business, then you know, go like. A loose solution. The coup de gay do, Peter. She ain't got any the loop, no? She ain't got any that. The caravan, DOB, Siwi, Dionangama, Siwi, Dodenoa. Lay your mom the town, sir, a cow, cap yara, do you get? No? Palau Yima. She did a navy, a chill idea come. Tell heaven, me. Tell her, Mier. Let me out, do do me, chara, do do charme. Time at loot a town loca. Tell her, Lupin. Lay him on the town car. Tago never beat her one. Hello, dear God, Gabiara, shit. Ella Lua did the Bawa diari, Aloan, the need epsinion, the ubica tame John Beater. No, that I go low, go low, Jarabe. Though the Alunga change on beat her out. Tazazi, the Musi, go gari, my chef who lose for Lord. No? Go gari, my chef who? When you knew that the body, my chef who? The yoga down so the yoga shade, the yoga, and now so when you knew the pin. Ready, the Bawa diari, I own the Kuboma. Then you lepsy for ya, do any usong bean. And I jam oh, the ubeca, say that, say the dikana, the ma wa he da lekana. Chipop, chipper, say ne, say the day day oh. Then ye de, sons of mu, be nine ne, be de, lekana si de. Along the ye lepsy si ya. They mean the dredge on the lep. No, they mean it on the. Mianes of love, Miano, television, G and Gili. Yes, you let me any out of it. Now let Johnny out of it. The chisel, don't let Johnny out. Did you have a tag of bellow or watching the irisor? A cold low to a thin little shitty. Time at the piano, Lolo, Mohobu. Mianny red chain, Majahu, Johnny red chain, Mamimu. Bellow wanted red chain, bellow away. Dodo Aloha. Then you did song your need up to the dredger. Quibia chana mood, they may delight. Mian lo haji, they may delight. The Bawa de Azra, Edilu Dwara, Alu. No? Say ha, long de Miano. A pion street along with Mian and Lupia. Rajamo de Biane Lupia. Quaggle the cool side chin, the rich in one cheap. Yet don't call I lose in at a Mount Doraway. Time yet don't cut a deal, lads, and deal. Shoshin G, television G, need an up yet what I love and deal. Minay no deal. Minay look Mount Dora did it. Yes, he pay like look Mount Dora and deal like who. Evalorons of Yano and Chino. You don't call it as a yellow maid, Dora, really? Miana, my word. I will do, but me, I will do my deal. Me never attended. The less I jing, I'm in it. Yellow, you put out of my motor. Change, I can't need a very mamma. Get down, I can't need a. Ella, say ye, Pimbudia, at a loo. Slimian long, I cheated. Eight limians were pinned it, say this, they do. The ma wa hida, then ye re song yen nayong. Ti ubeka, nevi control low be needed, tame be needed, droop your no? Tata la bisa tata, look at it. Una diga ni wara narada. Ni dong dua, una sa, leo dora, a diga bura. Leo jim, bujim, machiao. Yadan, you knew, do a song a bit of kiss, I see there.
Misadabawa Bisupatana. Tua Alum Boma. Tenyi de Sansamu. The ball nita. Sawyer de the ball nita. Option Shumia. Now sound the Kugara Baroso. Manati Kara. Manati Karas. Manati Sura. Say night. Kara Biluchi. Say night, Taja. I will say night, Tala de Sura. I will deed at the wall with Yora. For we let the wall beyond your messer. Manati Kara Sura. Babiora also. Attention load up your. No? Attention is right. The body are English of your loose. The long twin is, I will say, hey, a matter later. The dinner let you work, the digger of my yazida. Though I will not say, I will say him a tabby later. Ayo shia go say go ule beat it bo. Rao nalong tui ne eswa. Manati kara. Yaswa biyaale diya hore kama no. Taruka manatu na tha. Manati karo tha sa. Inu gongong nasai thao nya. Nalong tui nya sa atapyo ra. No. Rotin shame. Sakariku biyo ra meswa. Pay great attention. Do pay great attention. You say not on. Lady, I see that Kakanana Jaramola. May I have your attention, please? Ladies and gentlemen, Biodi Ramola. To Bioda Majala, my solo. Allowly in Kidari. May I have your attention, please? Kanagana Jana, Ada. They see that you ain't Kananacha. Eddie the wall, Manadigaralo Corre. That's the wall bound of your Biara. Eri Manati Karalu Piora Savi Jangama Tomyo Shiri Ti Piyo Di Sira Di Ni Ne Piora Jaro Tu Aramana Padipara Ka Ayuna Sombe Re Manati Karalu Piora Pa Piora Sra Gute Sombe Re Manati Karada Viti Chare Ka Pinsara Ravishan Se Kule Manati Karalu Kore Manora was unsecular, Manati Karalu Kore. Daddy near Mamma's high, who died, say the day. No? Aramana Padi Barakan. Tuga Barosi, Manati Kara, yet Lekana Barosu, Tarana Lekano. Amaya Sajin, the Dia Sajin, Lekana Shide. Tuchon, the Diatra, Pasura, Topiro. Naswen, Naswen Sajin, Lekana Shida, Tarana Lekano. Maya Sajan Lakana, she did. Aramani Nambioka Nambiosana, the door. Seku, I am Mama Chinon be like the wall. Sine, I own a dwell be like the wall. No cousin didn't need it, teacher. No, we dega, Seku, I am what dim beta. Do I say, I own it? She be like the wall. Your mess, say, I overgo, you're not let be kind. Then I move kind of the ball. And I go, Aramani Tambios and Arado. Aramana Bimuki Bawa Bisupatanor. Today, Ayoshi Apegu, Segu, Horonga, the Diluwe, the Dirunga Widia Bimuki Bawa Bisupatanor, Tone, Dima Aramana Bimuki Bawa Bisupatano, the Dina Cassan Eme, today, the Di Bidawe. Taimelu Tadi Sura ne Ta Sura ha Kwebya Chana Muro Shire lu Tawawa dea de Musi be Ero Mnati Kara Sura Ayum Shire be Gumyana Lera Tadi Sura Ayum be Gumyana Lera Sume Tadi Sura Ayum ne Dweche Mi Nira Maya Nira Pingu the Bawa leader on the Nequebia Chana Moody leadership. The Bawa diari cousin them. Erelu
Manatikara Tawawa Diago Leve, at the same theatre, or Sinaribo Draga. Some wins are it, but a mazanema bashire Tite Yarigo, and Ubera Wawo Tita. At the same Matare, Daga, Pelu Madaro, Daga, we depe, Daga, we sara, Venice, or Tacuzzi, Tacuzzi. Alum such help you. Diario, this is the Tibi de Gama, Tamandira Mouti, Diari, Widida, Anura Wawotida, Dacuzzi, the Wawa Diario, Madare, Widida, Obisandi, Pianara let in his Sasha Dile, Pietora let in his Sasha Dile, Tibi de Gama, Wibadana, Miene, or Di Diaria, Dido Pibi, Dido Pietora Valasura, Wibadana Yan and Miene. Whether I name me and Biro, Dana Duiri, Toda Duiri, Takuma, Baba Venet, Dana, Danaru, Toda, Giddy Daddy, Aluma, Kinsin B. D. Theatre, say a sin. We better than Yanet, shoot it, say a sin, Emma. Are you Pia when I let me see you? Are you not Wimbiro, Gandata, let me see you? Giddy Dad, Wimbiro, Gandata, let me see Venet. The Pia Nido, say ne. Shindari Vodraha, Nubara Vibadana, Diawa, Tokere. Be there, Kama. Eri Atoye, Da Lanzo Modeu, Tide Tare, Dia, she did it, D. Tema, she did it, Sala do Tire. But the illusion to Ada Lanzo Lutin Domali. Dabo, not as she did it. Da Kuleshi would did a velo. Tilu. Shindari Bodra, we better not shibone, but the weakness of Yahoja so much. The Achik and the Rajan break that bound. Anubra, we but Tama, we better not, so dima. We read the Nama Pshitla, the Ariu, they say. The Bawalak and I would jishuji, Taminyalak and I would jishuji, they say teaching, so that we better not. Pepsi de Surago, the Waja Biro. We better not dea. Shoot one name, but choose a Ato Nanyava second the day. She's a chance, I am beautiful. Shimpea, Yadvi, Dodo, the Tama Adinya, Shashima, Dali, Devan Chandago, Yemma, Punai, Madoja, Tama Adinya, Shashi Zia, Shitanya, Lea, Tama Dave, Saint Jimba, Pulo Jayue, Avada Dana. Tama dana, dea lurogo, beluja bago e, dea romiago, yodi linia swa, mamma dada, ayun tale, na jaja bago e, dea romiago, dadaba wutu, suzurupse, puzoja bago e, jene yaku, Ato Pulo Jaya do I Kamu Igudo Suzudi Nevan Chanda I Ajahn Taupan Pshiba Zedari I Kamu I Apo Vaga Go Ami Apa Apo Apa Siyadamama Savi Kavadu Kavada Dunabhyamma Dadwa Vyadu A Amya, Amya, Winga Bago E. Kudu Amya, Gozi Yaja, Goni Pi, Gosei Nepsia, Chandaja, the Pija Bazi Gondi.